بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبلوان دقيفتوتا هردفوتا إيقاتوتا DBE قافي فتوادا تخرا داندي سنكي إيمانات إرقتن ديبسان تكاهو DBEين قافي ليتي سني أكار ما قديتي وهند درا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبليتين تنيتك أكجتو نما تقرى مالك عليك كيف ديتين ودوم مالك أسن نما سني فنجلتين أني خربي يادين أكسم مالك أسن جارتين أبلي سخياتك أن اللي وهم براقبة أنا قلت جنان جتي أكسيتي إسين سنين نما سني فكنتي هاتو لما قلتو أن اللين وانك يسن وانسن انجلتينيف ونين انجلتينيف ونين أني براك أبو في وني إسين براك أبدو ولما دالو أنسني رقودان كبا تناف جيتشا بك تنخي ستي ونين أني قدو قنقرك أبو جرا هاتو ولما قلتو دي بيين يا أبلي أتي دو قنقرك قدا قبدا نمتك إيجا هوري براك أبات هورين كيسوني لكي duraan jirtu isa nama san bira yookiin amaanaa naa kenni jettee naa qabi jettee itti kennita. Ati ganama hoggaanii fi kaatee nama kanaan narraa galchi jettuun waa lamarratti hirkachuudha qabda. Hoggaan dhufeen sii kenniif jechi takka yaa waanin si biraa qabu sanirraa kenniif nama kanaa. Nama kanaaf waanin si biraa qabu sanirraa kenniif jechuudha qabda. Amma immoo narraa galchi huma jetti horii ati biraa qabduuf kanaas maqaatti hin dhooyne. Tanaaf jecha amaanaan addil amaanata ilaa man itamanaka. Waan takka yoo namallee bira keeyse amaanaa teetis yoo kaayyachuu feete namala iddoo keeysatti amantiin jirtu wal bira kaayyadha. Akkuma san kaayyatu kun hoggaanii fi waan kiyya san naa kenni je'ees waan san galchuudha qaba amaanaa san jechuudha. Rabbileen wa'addul amaanata ila ahlihaa jedhe nama tokko yoo irraa qabaatte yoo sirraa waa qabaate isaa ta'u garuu malachuuttu wanni rabbiin jabeesse amaanaa. Dogongorri kee wanni sirra ture hoggaa dhufti waan kiyya san naa kenni jettee harka galfattee sanirraa wanni ati biraa qabdu wal madaaluu baattu ati waan ganama narraa galchi jettee namni sun niin galcha jee waanii ganama duraa murtii haqaa shari'aa takka ta barbaachiftu waa lamaaniin je'irraa takka biraan qabneef ati wanni sirra jiru waan kee harkaan gayattee nama sadiif kennu takkaayuu qabdu booda biraa fudhatta waan ati if biraa qabduun amaanaa narraa galchi jetteen suni kennuuf qabda nama sanii. Eega kenniteen boodatti haqa kee barbaadda. Maaliif namtichi ati waa biraa qabdu san waan san balleessuun mala. Hin jiru jechuun mala. Maal narraa na biraa qabda jeesi haa'inuuf haallee mala. Tanaaf wanni dogongorri kee waan namni kun itti wal muramuu miti waan rahimnilleen itti wal muruu miti karaa aqlii deebitee haqa kee barbaaddachuu dura ammoo haqa namaa san firraa galchuutu sirra jiraati. Gaafiin itti aantu akka jettu namni tokko masgiida akkanaatiif rabbii jecha waan akkanaatiin godha yoo jedhe masgiidni suni akkaawuntii inni qabu yoo narraa baddee takkaahuu garee masgiida sanii warra waan san waliin qabu yoo niifiin argachuu dadhabe waan kana yoo niin kara biraa garagalchee hoo akkami. Ta duraa nasihaa yaannu keeysaahu shamarran rabbi sodaadha.
قودا سيلة ندري تنجرجرنا وهم فرج فغيجت يرو واتك ربين يا ربي وانا كنانا تاتي هنغنا وانا كناتين قد نما أمدتي صومون سنان إيسو جوجر نما هوري هنغنا كنا جوجر نما يوم بيا كنا رابه بيا سندك وان كنان قد جوجر تدراتي نذرين ونقول لال بخيل الرمل وان بافتو أسلا نمني إسي والرابافتو نما هقاني فو أركت اللي وان بافني نما سنقف تناف وان دنديسنتي ندري درجرو خنا الإيسا وان دنديسو فاتقوا الله ما استطعتم جربيني وان دنديسو غرغار جارمايا مسجد مدرسة هاتو مسجد هاتو إيلقوتو هاتو مسكينة غرغارو هاتو ركتا غرغارو هاتو وهما دنديسو غرغاري وافر رنكاين وان انقبني وان دندين في الرخيسين دي بيتيو قوان سن نبتي وانا كانت جارة وانا كانت نقول دلقها فدبت بينا ما خيس جرت قافا خنا نذر تواجب يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شر مستطيرا ربي نذر سر الدركمة ودون قوتين أتي الدنيا الرأيو دي يمتلي نمني سدالو سر خفلو قب أكا قداس ومنا سيغالي أكا كسيري بكدا تنافو ربي نياتي نبيخا إيجا مسجد التنذري قوتي سن كالأبدو تاتي وان نياتي سن كرا مسجد برات جيجيري وان نياتي سيبيخ نين أفا نوران قدا هلان قدا وان نياتي سيبيخ مسجد خرا برات توجير رولج كافين اتأمتو أكجتو يون هيرمو فدي من الماء أبلي سخياتك كاو ilma obboleettii abbaa kiyyaa adaadaa jechuu akkuma san eessuma takkaahu haboole hukmi shari'aatti kami deebisaan waa hunda dura dhaamsii dhiiraa fi dhalaafis dhaamu wahuma rabbiin dhaamsa nu godhe suni maal qur'aana keessa rabbiin dubbatee dhalaa fuudhuun nama halaalii meeqa rabbiin nu ibse akkuma san nabiin keenya illee nu ibse ifa nu baase tanaaf jecha dhalaa gartee dhiiraa fi dhalaanis odoonii fi waan san barate dhalaaniin fuudhuu danda'u meeqa dhalaan fuudhuu hin dandeenye meeqa akka rabbiin himutti odoo namni barate namumaa hun gaafatu bar achuma keessa jira duuba suratu nisaa tanaaf jecha warra gartee fuudhuun heerumuun nama halaali ilma adeeraa ilma adaadaa ilma haboo ilma eesuma akkuma san intala adeeraa intala adaadaa intala eesuma intala garachuuttu halaali jechuudha tanaaf jecha intalti adeera keeti intalti eesuma keeti habooteeti eesuma keeti asiif halaali tanaaf waan kana addaan bardaa irra hedduun namaa wallaalarra inuma ilma adaadaarra ilma eesumaafa takkaahu intala eesumaafa akka obboleetti ilaalan subhaana dil mulki nama sin dhaalle kan dhaalle laal atin dhaaltu sin dhaalu walitti hin dhihaatanii bar wallaalli bakkas nama muda duba gaafin itti aantu akka jettu obboleessi keenya tokko wakkallee nyaachuuf isa wakkalleetu wakkallee biyya teenyaa tan qalamee takkaahuu akka jaldeessaa tagartee mukarra deemtu san immoo wakkallee ummanni arabaa goda keessaa baatee arabni badawiin allollattu tanaa deebisaan obboleessa keenya wakkalleen dabbiin jedhamtuni dabbiin tanuma akka buutiiti tadachii keessaa ol baatu arabni hedduu nyaata isii san ilaalta saniimi tagartee mukarra deemtu tamaarra jan sanii miti tadachii keessaa baatu tan hedduu biyya arabaa kana keessaa gammoojii jirti inuma isaan gartee namni keenya faani dheeysa jirtuu fuudhaniitu qoma fi qabanii dhungatan akka gartee ilmootti hedduu jaalatan tanaafu isiin suni gartee halaalinnaan siidha nabi rabbiitti illee fidanii
ani gartee isin tun akka waan gartee shiruuf kaa qabdu nama gartee isin waliin agarree wajjin keessummeessaa nama isin agarreen keessummeessaa Jibriil baana tanaaf jecha nabii biratti illee nyaadhamte jechuudha. Walumaa galattuu tadachii baatu tana malee sammuu karra deemtu sanii miti.